Chibara echi chitarosiri, imobasa korua nonya neshiringi ushuru aria ase mokoonia amatoke. Gose imoche omoro ng'ende monyenye? Imoche omoro ng'ende monyenye? Gose ngocha togosoria na tokogosoria gati abanto baminto? Ekio Muri koigwa egento gegombera? Lakini okoba nde omoremu naende ngosaba Nyasae, ning'endete gokora gento ki eke? Kobori. Bono iga. Bono iga iga natogokwana. Naroche omogabana oyo ochoretwe nokoboko okoruo deputy governor Oberu kagoteba ng'a ba MCA o Masimba, mo MCA o Gesusu ng'a taratoa nataratoa bi chipara chigochi koremwa noyo obaire bweka noyo okiamakama. Abanto baminto mwana konyora gitindete para? Mwana konyora ninywete nyasoe? Yaani ning'ende bunge ng'ikaranse timbeke chipara chia abanto bande bang'ete egasi gaki. Naende nabo ngoikaranse ebudget committee intwe amo nero oyonde ng'ai are Abraham. Ng'ai Abraham are? Ng'ai Abraham are monyene? Onye kogocha aye gwakabere rijuma na tata rimo are korenda onge eri. Okwarotire torangerere ameka. Ebaara ekorokwa number 16 ekorokwa ekorwa na ekorwa Ramasha police station emborogo yakorora aria maate rionyansi. Omogambi chief nomaete nakorokire botambe chief you know you can bear me witness ebaara eye noemete ebudget aratane gotuma biragita ebaara eye inwe igaa eye yarietwe chibesa soma namba soma namba 13 rianyata rianyaboga Nyatembe Nyagemi Suguta secondary tari ere eyeretie abanto iga egento eke okoba aye bwata iga Okoba okogenda goikaransa hoteli aria bogwoka. Gose bono gaki, naende goikaransa gose na bwong'o. Egento eke tangasa chipara chiria mbegete abari, arati tabasa gocha amang'ana ng'a nana kobeka para budget. Gose bono gaki abanto baminto, echi naruete tarehe 15 May 2025 ebudget ekorosiwa omotienyi ekorosiwa mapema omotienyi ose otaraika. Nari tokobeka ebinto. Oyo mbuya arare nkomorora ande ngosoka, tari komanya mang'ana budget eye. Inga bono iga abang'ina na abagaka more aba, rero twaitire ebudget ya omwaka oyo okorokwa 26 27. Montegererete? Montegererete abanto baminto? Nabekire ebinto biaino bionsi pi biria ntagete bikorwe. Ebiragita mbiachete Nyaribari Masaba, bigachakera Kiamokama, natebete iga nkorora agwo nsangerie erongori. Buna mbigocha masimba bionsi chipara echi, emo neyairetie abanto igaa, epara eria y'emborogo, epara ekogenda motonyani esukuru, embara ekoruria keraka yagenda baka bw'oyonde, koruria agwo okagenda baka Nyakeraka. Echi nachio echiaino iga iga. Chipara echi chitarosiri, imobasa korua nonya neshiringi ushuru aria ase mokoonia amatoke, imobasa konacha besa, imobasa gokora kende gionsi, gaki ebiragita biakora egento ki eke? Gose.